Ya me estoy poniendo viejo. Las rutas que he transitado por caminos encorvados han mermado mis reflejos. Me limito a dar consejos si oportuno lo contemplo. Para dar malos ejemplos me basta con el espejo. Yo que anduve acumulando bienes para esta ocasión, echando oro en un rincón por largo tiempo soñando, me decía, estoy preparando un futuro tan hermoso, seré el hombre más dichoso, continuaba pensando. Para mi jubilación me compraré un yate nuevo, un coche último modelo y abordaré un avión. Tendré la satisfacción de darle la vuelta al mundo, es el sueño más profundo que anido en mi corazón. El arte del buen comer lo tendré a la saciedad, no habrá la necesidad que me impidieron crecer. Un buen libro que leer dándome el gusto que quiero, solo esperando el cartero, sin nadie que obedecer. No es preciso madrugar ni el acostarse temprano, un trago siempre en la mano por si quiero disfrutar. No hay muchachos que criar ni gritos en los pasillos, seré un rey en un castillo sin tener que trabajar. Creí que me realizaría cuando el retiro llegara, sin pensar que es la antesala del final de nuestros días. Cualquier cosa yo daría por repetir mi destino y marcar en mi camino el afán de cada día. He dejado tantas cosas para esta oportunidad, mas siento mi ancianidad que sutilmente me acosa. No creo que sean tan hermosas las flores que yo soñaba. Dios le dio en cada alborada el perfume a cada rosa. Mi meta fue un punto fijo en lo práctico y concreto. Quizás le ofrezca a mis nietos lo que le negué a mis hijos. Un anciano me lo dijo, claro, cuando ya no había remedio, depurando sus criterios a ver si yo me corrijo. Todos los males del mundo están tocando a mi puerta. En una que otra vuelta caigo en un sueño profundo. ¿Quién sabe si me confundo con la muerte en un abrazo o a traición me dé un zarpazo y me acabe en un segundo? ¡Qué ironía tiene la vida! Ahora tengo un carro último modelo y no veo la carretera. Una casa en la pradera, pero el frío es muy severo. Por la artritis ya no puedo usar el yate en el mar. Tampoco puedo viajar, con la altura me mareo. El rico lechón asado ya no lo puedo probar. Me han prohibido hasta la sal, el dulce y el mantecado. No me puedo dar un trago si quiero entrar en calor y consultarle al doctor el más mínimo bocado. Si ayer una hermosa dama me hacía estremecer el pecho, hoy la miro sin despecho como una flor cotidiana. Y al despertar la mañana no hay brillos de levantarme. Los deseos son de quedarme eternamente en la cama. En tiempos de juventud la vida no me importaba. El peligro desafiaba en toda su magnitud. Dios me ha dado la virtud del haberme superado. Hoy me quiero demasiado, pero me falta salud. La vida hay que ir mordiendo entre penas y fracasos. El pasado cumplió el plazo, ahora hay que seguir muriendo. Siempre a Dios agradeciendo que prolongara el destino. Otros caen en el camino, a su suerte maldiciendo. Hoy quisiera remediar los males de mi pasado. La caridad que he faltado me quiero reivindicar. Luego de considerar que la vida es como un sueño, que ante Dios todo es pequeño, qué bonito es despertar. Ya los polluelos han crecido, hacen lo que les parece, tienen otros intereses, ya no les importa el nido. Y añoro el tiempo perdido cuando fui por un instante el hombre más importante que ellos habían conocido. Y me invitan a los rosarios, haciendo el papel de oyente, con la esperanza latente de que se me pegue algo. Entienden el descalabro que ha sufrido mi salud, al irse la juventud solo queda un cieno amargo. Y si voy a una actividad ya todo está calculado, totalmente vigilado con gran naturalidad. Me privan la libertad de hacer lo que yo deseo, soy una pieza de museo para la posteridad. Y para el Día de los Padres, me regaló el nietecito un pantalón de cuadritos, un encargo de la madre. La esposa de mi compadre también me trajo un sillón, cierta confabulación más ordenada que el fraude. Hay que aceptar la vejez con honra y con gallardía.
El temor, la cobardía son cosas de la niñez. Los vestigios en tu tez son los surcos de experiencia que nutren cada vivencia si la vives otra vez. ¡Qué ironía tiene la vida! No me la puedo explicar. Tanta prisa por llegar al final de nuestros días. Y comprendí en un segundo que el tiempo, a pesar de ser tan lento, acaba con todo el mundo. Y a ti, querido vecino, que entiendes lo que he expresado, siempre has estado a mi lado, entre la copa y el vino. Hoy me ha enseñado el destino de que no existe dicha completa en el final de la meta, sino a través del camino.